Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İlk defa yaptığımız bir şeyi yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Çok kısa bir süre içerisinde bu evin çekimini tanıtmıştık. Ortalama bir hafta 10 gün içerisinde bir çekim yapmıştık buraya. Ama o zaman eksikler vardı. Çok hoşumuza gitmiyordu. Bahçe kısımları bizim istediğimiz gibi bir ayarda değildi. Ne yapıldı? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Burada havuzu açıldı. İşte buradaki bahçe mobilya takımları ayarlandı. Salıncak çıktı. Minderleri düzenlendi. Yani şu anda böyle daha değerli, toplu bir hale getirildi. Ve bizim de bu kadar kısa süre içerisinde tekrardan çekim yapma sebebimiz, hatta tek sebebimiz rakam arkadaşlar. Fiyat performansı olarak şu anda bölgedeki en mantıklı evlerden bir tanesi. Bakın burası şu anda ikinci sahibinden satılık. Eşyalar alındı, eşyalar döşendi ama evde neredeyse hiç oturulmadı. 163 bin euro satış rakamı var arkadaşlar. Tek bir arsa düşünün. Tek bir arsanın içerisine yapılmış 4 tane bitişik nizamlı villa projesi burası arkadaşlar. Ama şu görmüş olduğunuz alan tamamen müstakil. Mesela şöyle şu tarafı göstereyim. O tarafa kadar gitmeyeceğiz ama şu anda drone çekimlerinden yine ben sizlere göstermiş olacağım. Girişimiz burada. Hani burayı yanlış anlatmayalım, yanlış telaffuz edilmesin. Çünkü hani şuradan tek bir kapı doğrultusunda girişimiz var. Bir de diğer cepheden arkadaşlar, batı cephesinden bir giriş var. O da diğer iki villayı kapsıyor. Bizim girişimiz burada. Ön tarafta bir tane villa var. Arka tarafta bir tane villa var. Bizim alanımız buradan itibaren zaten Çimçit'i görüyorsunuz. Buradan itibaren arkadaşlar komple arka taraf bahçe ve havuz dahil olmak üzere tamamen müstakil bir alana sahibiz burada. 163 bin euro satış rakamı var. Evi gezeceğiz, göreceksiniz. Bahçe mobilya takımları, buradaki mangal dahil olmak üzere evin içerisinde tüm görmüş olduğunuz eşyalar bu fiyatın, bu rakamın içerisine dahil olacaktır ve bu rakam üzerinden yine bir pazarlığımız bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi evimiz tertemiz, o yüzden biz bir galoşlarımızı giyelim, ondan sonra evin içerisinde tekrar videoya devam edeceğiz. Evet, şu anda giriş alanındayız arkadaşlar. Giriş yaptığımız gibi bakın sağ tarafta hemen akıllı sistemimiz mevcut. Yani evimiz komple akıllı sisteme bağlı. Evden giriş çıkış her şeyi buradan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Evdeki tüm elektronik eşyaları, aynı zamanda telefonunuza da bir bağlantı kurarsanız eğer telefondan da kontrolünü sağlayabilirsiniz. Burada bir klimamız var, oturma grubumuz var, orta sehpamız, televizyonumuz, her şeyimiz mevcut arkadaşlar. Tavana şöyle bir baktığımız zaman dümdüz bir tavan görüyoruz. İkili spot aydınlatmalarla aydınlatmasını, içerideki ışıklandırmayı bu şekilde sağlamışlar. Hemen burada demir döküm bir şöminemiz var arkadaşlar ve bu şöminemizde sadece burada kendini ısıtmıyor. Üst kattaki odayı ve aynı zamanda bakın şurada mutfağın üstünde de bir menfazımız var. Buradan da arkadaşlar yukarıya yine sıcaklığı veriyor. Bakın televizyon burada mevcut, gördüğünüz antrasit gri renginde evin duvarlarımızın rengi var arkadaşlar. Aynı şekilde hemen hemen aynı tonda da burada yine antrasit gri'nin koyu renginde alt tarafta dolap kapakları, üst tarafta da beyaz olarak kullanmışlar. Çerçeveleri de ahşap haline getirmişler. Burada küçük bir mikrodalgamız var ama buralar komple mikrodalga ve fırın için yapılmış olan yerler. Bu dolap buraya kadar eklenmiş, devamı getirilmemiş. Ben olsam alt tarafa, arka tarafa bir şey yapmasam bile şu kapağı şuradan devam ettirip buradaki merdiven altı görüntüsünü tamamen yok edebilirim. Ve çok düşük bir maliyette de onu sağlayabiliriz arkadaşlar. Yangın için duman sensörlerimiz, duman dedektörlerimiz burada mevcut. Hemen şöyle döndüğümüz zaman şurada da arkadaşlar küçük bir dolap koyulmuş ama çok rahat bir şekilde, bu şişman dolap diyoruz, kalın dolaplardan çok rahat bir şekilde girebilir buraya. Sebilimiz de burada mevcut ve hemen şu tarafta da gösterelim. Tavanımız düz. Merdiven altı biliyorsunuz o taraftaydı. Tavanı düz bir şekilde gelen Vitra markanın gömme rezervuarı ve burada da bir Hilton lavabo takımımız. Bataryalarımız da Artema marka olarak tasarlanmış. 163 bin euro arkadaşlar, euro olarak satılıyor. Euro olarak pazarlığı yapılacak. Bilginiz olsun. Bölgedeki şu anda en mantıklı evlerden bir tanesi.
Normalde böyle kısa süre içerisinde aynı villayı 2 defa çekmiyoruz ama dedik ki illaki yeni birilerine denk gelir veya şu anda bu villayı eski videomuzu görüp bahçenin o düzensiz halini gördükten sonra belki akılda kalan soru işaretleri olan insanlar vardır. Bunu izleyip artık kafaları tam bir şekilde netleşebilir. Beko markanın kliması var. 2 tane koltuk atılmış. İkili bir dolabımız var. Odalara girdiğimiz zaman parke döşemeyi görüyorsunuz. Birazcık rahatsızlığım var arkadaşlar. O yüzden boğazda bazen öksürük yapabiliyor. Kusura bakmayın bunun için. Burada Vitra markanın yine gömme rezervuarı kullanılmış. Duşakabinimiz tam köşede ve içleri parke görünümlü seramik olarak tasarlanmış. Aslında o tarafa girsek daha iyi olacak. İkinci bir odamız burada arkadaşlar. Zaten üst katta toplamda 3 tane odamız var. Yine klimamız burada mevcut. Eşyalar bu odalarda böyle çok böyle full artı full eşyalı olarak diyemeyiz ama burada tasarım yanlış olmuş. Zaten şu şekilde buraya bir çift kişilik yatak gelmesi gerekiyor. Burada bir gömme dolap yapılacak bir alanımız var. Karşıya da televizyon ve makyaj dolabını alabileceğiniz bir alan mevcut. Son olarak arkadaşlar burada bir yatak odamız var. Ana yatak odası olarak burası tasarlanmış. Elektrik tesisatları ve internet için bağlantılar burada bırakılmış. Bakın yine bir gömme dolap şeklinde yapabileceğiniz bir alan mevcut. Çok böyle geniş büyük bir dolap yaptırabilirsiniz. Çift kişilik yatağımız burada. Sineklikler zaten takılı. Katlanabilir bir sineklik koymuşlar. Ve sadece bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimizde bir alanımız var arkadaşlar. Şu anda bu evin emsalleri bölgede, hatta daha uzaklarda şu anda sıfır olarak satışa çıkanların hepsi 8 milyon ve üstü. Bilginiz olsun. Bitişik nizamlı, ikili bitişik nizamlı evler var. Ortalama 9,5 milyon ve üstü satış rakamları var. Burası 163 bin euro. Büyük ihtimalle 7 milyon 350 ile 400 bin lira arasında bir rakam yapıyor. Bilginiz olsun. Yine beni aradığınızda pazarlık yapmak istediğiniz gün hani euro kuru TL'ye çevrildiği takdirde o zaman yine kaç para yapıyorsa, düşükse düşük, yüksekse yüksek, aynı gün o pazarlık yapılacağı gün tekrardan konuşulacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle kısaca bir toparladığımız zaman şu anda 163 bin eurodan pazarlıklı bir şekilde akıllı sistemli, şömineli, müstakil havuzlu ve müstakil bahçeli ve bunların yanı sıra full evdeki bütün eşyalar da bu fiyatın içerisine dahil olarak sizlere satılacaktır arkadaşlar. Bence daha da ne olsun diyoruz. Şu anda hiçbir eksiğimiz de yok. Gelip valizinizle direkt yaşayabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.